Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sumptis Domine, salutis nostrae subsidiis, da quaesumus beatae Mariae semper Virginis patrociniis nos ubique protegi, in cuius veneratione te tui obtulimus maiestati. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.